Man from a poor background, not you are not born in Chief Luba's palace. Then you went to another school called Chebano. Then from Chebano, you came to Bunya SS. And good enough, you're one of the first students who registered when Bunya SS was beginning and starting. We thank God for that. Thank you for bringing this old man. Of course, I can see he was a very strong man during that time. But as years passed by, he was struggling to speak. But he was making his points fast. Those who were near him, we received all whatever he wanted to pass to us. Mr. Headmaster, clever man, we just sympathize with you when they came to you. When you were taken into captivity, and they came to you and came to you. But we thank God that you accepted to come and begin the school. May God bless you so much. We cannot forget Honorable Sam Tewugwa. Tewugwa is no longer speaking. He's dead, but his deeds are speaking. We are here at Bunya Senior Secondary School. Everybody is enjoying the fruits of Honorable Sam Tewugwa, who was the Minister of Education. We thank him for that vision. Because that vision came in, everybody is celebrating, everybody is happy. All the students are happy, and the parents are happy, and the community is happy. Now we are receiving honorable members of parliament, yes, already doctors introduced to me that he went through the school. Not doctorate in medicine, but doctorate in philosophy. PhD. We thank God for all that. Before I preach, Mr. Dastan Balaba is my maternal uncle. I'm called Mukembo. Mwise Mulondo is my maternal uncle. And when I'm standing before you, you are calling me Baba Mukatonda. For me, I'm your son, grandson. Paulo, Nevertheless, now I'm your bishop. That's why you were. You humbled yourself as Canon Richard said, you were a humble man, and so on and so forth. But one thing before I preach, Biroga mbyogere mu Lusoga. Eri abazaire, twebaza Katonda olwa Sam Tewungwa. Twebaza Katonda olw'abaatandika essomero lino. Twebaza Katonda olwa headteacher oyo gwe batulaze n'abasomesa be yatandika nabo. Twebaza Katonda olw'abazaire abaikiriza okuleeta wano abakulu bano badasitani balaba okujja okusomera wano. Twemerere wano nga tulikubona ab'ebitiibwa ababise mu isomero lino. Batukomeire bambayi balaba abo batulanga mu engaito basamba eitaka bamaata ekibiina bwe banaasomera. Ekyo kirina engeri kye kiraga abazaire ab'ekitundu kino. Bunya SS by 1980 tiryabonekanga liti. Now 2024 ekyo lyongera okulaakulana, lyongera okusituka, likwongera okusomesa abaana. Tibuuziza headmaster school fees structure eri mu isomero lino, oba abaana basasula sente emeka? Ayendiri ebyebusoga bwe babasasula sente nnyingi n'omutwalo 15 neetabuuza ikumi nirakuwa bamuwabe neera mumpulirize naddala abaze ng'abatembe esayidi eno. Essomero lino okusigala nga likatugasa. Muveeyo musupportinge head teacher ni board ni PTA. Muveeyo. Nenda okubategeeza abazaire. Head teacher oyo n'abasomesa omukulu ono ayogeire olw'emyaka ebigambo ebingi mubiwuliire. Aye akobye nti abantu abaasooka okuwagira eisomero lino baakola kye beeta okwizaamu amaanyi abasomesa nga babaliisa emere. Abasomesa baali tibafuna sente ningi mu kiseera ekyo, baali benda ekintu ekibaizaamu amaanyi basobole okusomesa abaana. Equally today, abaana bano batyaime, buli muzaire ali kwenda abaana baveemu ba engineer, ba dokita, ba MP, abasomesa, to mention but a few. Abaana bano abatyaime wano bemulingiriire bemutagemagana ni headmaster oyo ni board ni PTA timujafuna mulamwa obaako mukawuliire omwana bwabitamu okulaku abatonono oba bamwami Dasa ne balaba omwana bwabitamu agasa bazaire be ife abasigairewo ajasoma badokita mwaje weyogerako oh, nwaire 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 yakusasa yakuba empiso wava mu idwaliro oba bwafuuka omusomesa akuyamba buyamba okusomekeza abaana bo. Ndikwogera ng'omulabirizi waimwe, muyinza okuba nga timuli bandikiriza yange, aye ndikwogera as one of the strongholders in Busoga. Nenda okubategeeza abaana boona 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 abaasomanga tube miguwa ya mmotoka n'abasumba nga bw'ojja emulago oyagaana abaana abaasoma obwa dokita nga baava mu masomero agaava e Busoga agakulemberwa omuyiri. Ba inginiya abaasooka omuli ba inginiya Zikusooka, inginiya Luba and others. Inginiya Zikusooka yazimba ekisaawe eky'Entebe, baakajja okukirongoosa okuva ku magezi aga inginiya Zikusooka eyava e Busoga n'abita e Buyiri n'afuuka inginiya. Nenda okubategeeza buti Abasoga tunafuiye, abazaire Abasoga tunafuiye, abaana abali kusoma lwakubadde abandi nga basoga bajamu abasindika e Buganda tutukababala ng'abaana abava e Busoga. Lwaki? Kubanga abazaire mutwaire abaana kwani muli kumpulira obanga mutanyumirwa okuzaala abaana mubasomese lwakuba eno abaana lwakuba tibaidi kyendikubogera bane bebakuba mu ngalo kuba ndibakubira byebatasobola kuba bazaire bange. Abaana abo mubende mubasomese bave mu mulamu. Aye obanga muleeta baana bunya SS muleke abasaadha awe bali mwagala okumutwalira mukikole. Abasaadha bairwede okutwala abaana abatasoma bakatwala begerese batasomye. Oyo wakukuba bwatoli chapati Rolex y'amagi nisoda tebamugulira, bamugulira katunda balidi. Look at these beautiful boys and girls you have. Abaana abo okubatwalamu omulamwa nyentabulire ekibalimya ebikanda okusomesa ki mugire mwansina buli wemona bikaado obanga mulimu ebikaado musomese. Musomese abaana. Musomese ki? Abaana. Kandoge ekirome ntandika okugulira. Ezo school fees nempulira 120,000. Mwebale nnyo, mwebalire irala. Ndidi abandi muli baavu. Muleka ndi bishop ali kwogera ati ye bishop. Ali kwogera kyendidi. Abazaire abagezi abazaani bange Mayuge abaana babalusa babatwala e Kampala ku 3 million. Aba buli kunfuna kambayiriremu. Abazaire abagezi abenda results okuva mu baana batwala omwana bamutumya Kiira. Onalaba omukisa gwe bantukulimba abazaire bano olimbulula bwonayogera kuba ndi gyolina amasomero eyo era nawulire nitugamu agakoze obulungi. Omuzaire omusomesa gamuwa 120,000 timumubalanga eno kinene first grades. Ekyo ndogera nga nzira mu nsonyi. Kuli 12 kuliku n'okulya. Kakati abo musomesesomeseeko abaana bamanya enjira eva emayuga okujja edinda bakomaawo. Eneseryasi muzaire tasomeseza ano mwana. Kampala Seeta College weya ku miliyoni meka? 3. Nga mwena headmaster abise abaana mu first grade musitule ku ka school fees tiri bandi abaana mubaliise nga nkoko na nyama as lunch. Mubaliise ekisoboka. Abaana bafune ak'okulya, abaana bafune omusomesa afune sente ezina motivatinga abasomesa. A teacher who is not motivated don't expect results. Omusomesa ng'aina yasinda businde lunaku akolera headmaster nafiirirwa songa wange ate awe abafuga yabamalayo mukika omwezi guno nafiira baba wange omuto omwezi aye ngakuja kulonda kakolaki kakulya kawogo aye nogema ebigambo byange abigeme atayenda ozira musango aye jjukira nga omwana wo oli kumuziika. Abazaire ab'ebusoga okwiza ekitiibwa kyaife abasoga tute mu baana baife n'amasomero gaife amaanyi. Kandoga ekirome emalirize. Mr. Nasser Balaba, PS, Honorable Mukisa and others, bwe muzandisa eisomero lino nirifaawo abantu b'ebunaane Mayuge ero nesaala yange. Nsaba Katonda muzandisa eisomero lino, nsaba Katonda ampulire eisomero lino muliyite. Katonda aleeta omugaiga azibaala eisomero musasulenga 3 million 3 3 3 3 buli taamu. Eziraze kyetya amwerida eisomero lirifaawo omugaiga najja mu banka n'afuna sente n'agula eitaka n'azibaana eisomero ery'amaanyi ojja kusasulanga emiliyoni meka? 3. Aye obanga tulimu ya SS nyama ntono okayana erimu ki tulabirire abaana baife, tulabirire abasomesa baife, eisomero lino likulaakulane. Twena tubone nga abantu bava eiganga, bava eidinga, bava ekampala nga baija okusomekeza mu Bunya SS. Kisoboka. It is possible, it is possible. Omulyakali nze nsanye natwala mwana wange okulaga okumutwala mu Bunya SS. Kino nkyogeire tulwa Bunya SS yonka, aye amasomero gona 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 agali mu Busoga sub-region. Alina amatu ag'okuwulira.